Pinita nili nali tu mafan Voreng Awarsai APHUTHAK si LABANGSO video long nang than pachini ponik po lapen kopia Voreng Awarsai ma lapen kon anse vacancies tu ma kachar liang deng kon anse kenai ma labang kenali tum la so video long si klarda kalam thek polong ikpo la si aprang si niliman laki avinasteron lapen nona litum kilang bom labang ke karbiti 2.0 YouTube channel LABANGSO channel long jong si madu abang phu abang phile nang khomri milang polotina litum kachingon ben subscribe ikon la pena duhes tame belajan theklangin dakstami nalitum ber ponik danon la la pulte monon pinili ajada son le LABANGSO YouTube channel long upload stami nalitum kelong da prang la pen kachin da prang fan tangte padar depen pen LABANGSO Voreng Awarsai APHUTHAK le lang polonang la pen thiek pen chethan polonang Lapan thiak pen chethan polonang IOCL Recruitment 2022 mate Indian Oil Corporation Limited LABANGSO Voreng Awarsai APHUTHAK dak thiak pen chethan polonang aprang sinalitum lang iko IOCL Apprentice Requirement 2022 notification that daban 10 November arni sidak notification pipono lapen name of post bang technical and trade apprentice lapen dak total vacancies bang 465 ando Ason tak sidak job category bang oil job lo lapen job location all India lapen application started bang 10 November pen sidak cheng lo lapen last date to apply la bang ke dak non LABANGSO chik to 30 November se last date lo lapen ka apply ning la bang ke online mode se apply nang po online pen se lapen selection process bang viva voice mat interview la en po lapen official website na litum dak lang ponigo iocl.com LABANGSO dim humri damigo apply dunia pan lapen dak category wise vacancy bang lang ponlo nang dak UR doman 223 do or 33 do lapen EWS doman 39 do lapen SC toman 63 do lapen ST toman dak 34 do lapen OBC NCL la toman 96 do lapen PWBD la toman le 20 do la Ning Kehang abang phu abang phitum nalitum jogdun igon dak 34 post do la kilong long le bang kapre gar lam los tamina litum jogdun igon lap dak putha dak dak state wise vacancy dak thak pontlo Asana dak si West Bengal 45 Bihar 36 Assam long 28 do lapen UP long 42 Haryana long 40 lapen Punjab long le 12 lapen Delhi long le 22 lapen Uttarakhand long le 6 Himachal Pradesh long le 3 Odisha long 48 lapen Chhattisgarh long 6 Jharkhand long 3 Tamil Nadu long 34 Karnataka long 7 lapen Gujarat long 87 lapen Asana Rajasthan long 46 to lapen education qualification lang damot nalitum dak thek pon long igi technical apprentice sahin bangke mechanical 3 years nalitum diploma mate ekacharli ITI ekacharli tang certificate dunang po mechanical engineering lapen automobile engineering lapen puthat technical apprentice electrical along 3 years dak ekacharli tang dunai ITI dak nalitum electrical engineering lapen electrical electronics engineering lahaya course ki untang abang phu abang phinang po lapen technical apprentice telecommunication lapen instrumentation long ta dak 2 years an nalitum 2 years an kachal litang donang po lapen ITI lapen ke technique dak electronics communication engineering lapen electronics telecommunication engineering lapen electronics radio communication engineering lapen instrumentation lapen control engineering lapen instrumentation process control engineering lapen electronics engineering lahai ki untang mate ke thek tang abang phu mate abang phitum nang po lapen TED apprentice along assistant human research the full time bachelor degree graduation ki untang nang po lapen third trade apprentice accountant full time bachelor degree ladak ting sivela nalitum lang ponik ngan lapen data entry operator dak fisher apprentice maximum 12% the chok nalitum dake tok do nalitum na thek poloi lason nak thak sidak nalitum domestic data entry operator skill certificate holders to nang po maximum dak 12% the chok nalitum dak pan thek polong igi dak lang ponigo puthat data entry operator skill certificate holders maximum 12% the chok nalitum lapen ispenet the red investmenting lason ke dak ke tok do lapen nilita da an details manalitum manang thano edelo dak lapen kitok dingo o las nalitum mithang le lang pon ideno IOCL apprentice age limit bang lang pon na maximum 18.24 years an bang phumata bang phitum nang po
napen IOCL Forensics application fee bang dak sikang situ nang ne azad category fanta dak nial lang se seto lapen IOCL Forensics selection process bang write an exam lapen documents verification lapen kai apply a process bang dak tok ponikon nalitum dak pen lang ponikon aprang sinalitum labang so advertisement alu lang paprang nang po lapen data nalitum apply pono kai apply ya fanalitum IOCL website long dam penalitum aprang se registration nang po registration dat pen login nang po login dat pen apply online link labang so link long ikpo lapen dak nalitum ber ik penalitum information do ana vi an kadoka vi details nalitum fill up ik nang po lapen kinang so documents nalitum upload nang po photo signature lahai hui lapen dat nalitum submit nang po fill up tan thal lapen print out ik dat nang po lapen further debin pen nili nalitum afan notification nili dak nang piklang pon ikpo lapen tiek pen nili kai apply ning process dak nalitum pan nang than pechini pon ikpo lapen asap se chonghong ik cheno nili nalitum pan nang piklang ikpo notification bangke aprang sinalitum la notification mate advertisement alo bana nalitum lang ikpo prang odak pen nalitum labang share and notification mate labang share advertisement nalitum lang dat pen nalitum apply dun istame apply dun igon lapen jog dun istame jog dun igon tak kadoka wi alam dak tok ik thailon nalitum panili non dak pen bang nang than pon edat po ngasi kai apply process bani non thiek pen nalitum pan nang than pachini pon ekpo koson se kai apply ning ma lapen copy pia document se kinaing mal dak se total dak mention por lamlo mate tok pon ik lablo labang so advertisement alo dak nalitum lang ik dano labang so advertisement alo nilipan na homri gon nilista min nalitum pan nang sen ikpo dak klar dak pen nalitum thek pon long ikpo la screen long to thek longi India Oil Corporation Limited lo nalitum na dak lang pon igo advertisement number total dak do ik thailo lason na non nili thiek pen nalitum kai apply a process bang dak nang piklang pon ikpo lapen nalitum kai apply a fan labang so video distribution lo stamil link long igi labang saling long berlo pulten nalitum la screen long sonar jan dak thek polong ikpo nili long nalitum ke thek long ateng lapen nalitum dak pen ko so posong se apply din man nalitum dak pen apply dun nang po mate chong wai pon ing nang pon nili example la 104 technical forensics disciplines chemical labang sodium nili berik elo lapen la nalitum thek long proceed labang sodium nalitum berik dak berik dat pen dak loading ikpo sabso nalitum tat dak screen long thek pon long igi dak loading pon ik elo lapen Guwahati nili dak Guwahati nalitum la thek pon long Guwahati refinery dak nili select pon ik elo nalitum la Guwahati le select pon igon athi manili tumbang dak Assam long pet Assam long pen penak pose lapen puthat nalitum la procedure long berto igon process long berto pen finalitum dak pen thek pon long i apply now pon labang sodium nalitum berik nang po